איך טראכט שוין פון אינדערפרי צו איך זאל דאס יא טון צו נישט טון. I'm going back and forth with myself. מנחם גארפינקל האט מיך געקאלט נעכטן ביינאכט אז איך מוז מאכן, ער רופט עס די קאמפיין. איך מאך נישט קיין קאמפיינס, but איך מוז פארציילן וואס איך האב פארציילט לעצטע יאר, because ס'האט אים געהאלפן. So, די מעשה האט זיך אנגעהויבן אזוי, בעצם איך פאר חול המועד שוין אפאר יאר, וואס איך זאג אז אן apology פאר מענטשן וואס גייען מיך שיקן א message חול המועד זאלן נישט ווערן באליידיגט. איך מיין בעיקר friends and family, because usually normal people don't do business on חול המועד, כמעט. So, איך האב נישט עכט מורא געהאט פון דערלייגן ביזנעס פון חול המועד, but איך האב friends and family, איך האב נישט געוואלט קיינער זאל ווערן באליידיגט, so איך פלעג געבן א warning אויף מיין status אז איך גיי פארלעשן די phone פאר גאנץ חול המועד. די ערשטע מאל וואס איך האב עס געמאכט האב איך זייער מורא געהאט. FOMO. You know, דאס איז מיטהאלטן די נייעס, דאס איז מיטהאלטן וואס טוט זיך, וואס הייסט דריי טעג יום טוב, especially די יאר איז דריי טעג יום טוב. דו גייסט נישט וויסן, חול המועד, דו מוזט וויסן וואס טוט זיך. And you know what, even financially, דו דארפסט וויסן וואס טוט זיך אין די באנק, דארפסט וויסן, there's so many things that אונז נארמאלע מענטשן ווילן וויסן and wanna be updated, right? מען דארף וויסן וואס טוט זיך. So איך געדענק איך האב עס פרובירט פאר איין חול המועד, and איך האב עס די following חול המועד, once you fall into this, you can't go back. איך וועל זאגן די concept in simple words. ס'איז basically פארלעשן די phone פון ערב יום טוב, preferably בעסער חצות ערב יום טוב, but it's just a recommendation, ביז all the way נאך חול המועד. איך מיין אז היינט איז שוין יא דא א movement אין ארץ ישראל פון די זאך, but איך עס מסביר זיין פון מיין perspective. ס'האט גארנישט מיט אידישקייט, okay? ס'איז נישט קיין פרומע זאך, ס'איז נישט קיין יא smartphone, נישט smartphone, ס'איז נישט קיין וואס, it's nothing like that. It's just נישט צו האבן distractions. פארוואס איז אזוי וויכטיג נישט צו האבן distractions? ס'איז זייער שווער מסביר צו זיין. איך אליין האב דאס אמאל נישט פארשטאנען. איך אליין האב געפילט די need for a very long time צו עפענען WhatsApp א גאנצע צייט, עפענען די נייעס, טשעקן די באנק, checking in with friends, און זענען אויף family groups, און זענען אויף groups מיט די שטיבל, וואס טוט זיך, ס'דא שמחת בית השואבה, ס'איז נישט דא updated פון די זמנים. אפילו מיט די family, גייט ארויס חול המועד מיט די family, ווי ביסטו, ווי ביסטו, pin מיר דיין location, די אלע זאכן האט מען נישט אן קיין phone. How is this even possible? די ערשטע מאל that I tried it, איך געדענק נישט ווער האט מיך אנגעדרייט, I'm sorry, but ס'איז געווען א request for sanity. וואס איז א יום טוב געגעבן פאר? וואס איז א חול המועד געגעבן פאר? איך האב געוואוסט איך האב א ווייב און קינדער, ברוך השם. And this goes out to everyone, but especially צו מענטשן וואס האבן זוכה געווען צו א ווייב און קינדער, און מען איז מיט זיי חול המועד. א גאנץ יאר פארשטיי איך, מען דארף האבן די phone. Yeah, let's say, for argument's sake, איינער וואס האלט, איינער וואס האלט אז נישט איז בכלל נישט דא צו debate ן דאס. But איינער וואס האלט אז יא, מען דארף האבן די phone, מען מוז האבן די phone, די phone איז א necessary. ס'איז נישט במציאות, יא, די study זאגט אז אויב דו קוקסט אויף דיין phone פאר איין second פאר WhatsApp notification אדער פאר any notification, א email notification, okay? כ'גיי פון די, פון די, די easiest דוגמא, 23 minutes it's gonna take you to refocus. אויב דיין זון זאגט דיך עפעס, און דיין זון האט נישט קיין סך חול המועדס מיט דיר. This is something I realized throughout life. דיין זון, יא, איך נעם א דוגמא א זון, you can translate it into brothers, sisters, ווייב, טאכטער, אייניקלעך, גוטע buddies, אפילו דו גייסט ארויס מיט דיינע buddies פאר חול המועד. It goes for everyone. איך נעם א דוגמא פון א זון. אויב דיין זון זאגט דיך עפעס, and you look at your phone, איך רעד שוין נישט אויף די insult, און איך רעד שוין נישט אז ער פילט אז you don't care about him, okay? רעד דיך שוין פאר קיין second, איך רעד צו מיר יעצט, okay? רעד מיך נישט איין פאר קיין second, אז ווען איך קוק אויף מיין phone while talking to someone, and יעצט נוצט מען די דוגמא פון מיין זון, that he feels important, that he feels valued, valued, validated, that he feels that I care. נאך יענע first חול המועד, דאס איז געווען וואס איך האב אוועקגעגעבן די phone אינגאנצן, okay, איך האב עס אוועקגעלייגט. אויב איך דערמאן מיך גוט, איך מיין ס'איז געווען א stressful צייט פאר דעם, און איך האב decided אז די חול המועד גיי איך עכט detach ן, because I needed it, mentally, און איך האב discovered א נייע וועלט, איך האב discovered מיין ווייב און קינדער, פון א new perspective. יא, אנהייב בין איך געווען זייער bored, אנהייב בין איך געווען, איז מיר געווען זייער שווער, איך האב געזוכט מיין phone, I was, מיין הענט האבן א גאנצע צייט געטאפט די טאשן, ווי איז עס? But as the hours went along, און יא, איך בין געווען bored sometimes, יא. איך האב מיטגעברענגט א צייטונג just in case, איך האב געקויפט אויף סוכות איז דא דיקע צייטונגען, קענסט אפילו מיטברענגען צוויי. By the way, די וואך, די יאר, קומט אויס א mega article אין די מאמענט about ארי שבחבירו, ארי חיימאוויטש, what a day. So, אויב דו ביסט זייער bored, נעם דאס מיט, זאלסט enjoy ען. But דאס איז געווען אלס just stuff. But למעשה, ווען איך בין געקומען צו יענע moments, I all of a sudden, slowly, it took some time, it took a few hours, און איך האב אנגעהויבן צו זוכן וואס צו טון מיט מיינע קינדער, מיט מיין ווייב. All of a sudden בין איך געווען involved, all of a sudden האב איך געטון זאכן וואס איך נארמאל האב איך נישט געטון. By the way, איינע פון די ראיות אז איך debate דאס א גאנצע טאג און איך האב עס אפגעשטופט, אפגעשטופט, אפגעשטופט און decided the heck with it, איז אז מיין בארד איז נישט געמאכט נארמאל. So, just to tell you that איך מיין דאס ערנסט. I'll just conclude it, איך גיי נישט אויסציען צו לאנג. There's no bigger gift that you can give yourself, your wife, your kids, brothers, sisters, טאטע, מאמע, family, friends, that you will be spending with the יום טוב than putting away your phone completely. און אויב GPS איז אן issue, find a solution for it. דינג עפעס וואס האט א GPS, נעם דיין ווייב'ס phone, דו טרעף א solution. און אויב דו מוזט האבן עפעס א phone, דינג עפעס א kosher phone, נעם דיין זון'ס phone, בארג פון א neighbor. Find a solution. It's not worth it. You have no idea. ברוך השם, איך האלט שוין אפאר יאר אין דעם, and I can say I'm ממש addicted to it. I'm looking forward for the second to shut off my phone and not see it. This year גייט עס זיין 7, 8, 9, 10 טעג, right? אלעס צוזאמען. But I just can't wait. You will thank me later. You will thank me later. By the way, comment below if you understand what I'm saying, אויב דו האלטסט אז איך בין גערעכט, אויב דו ביסט willing to try this. Shout out to מנחם גארפינקל פון What a Day, וואס האט איך געפונען פון What a Day, ער רופט זיך פון יגל תורה, וואס האט מיך געפושט צו דאס מאכן. And let me know in the comments if you're doing that, ווייל ס'קען העלפן אנדערע צו דאס decide ן צו טון. איך זאג דיר נאכאמאל, the biggest gift you can give yourself, your family, דו וועסט נישט גלייבן, דו וועסט נישט גלייבן, ס'וועט זיין שווער, די ערשטע פאר שעה, די ערשטע טאג וועט זיין שווער. But you will not believe the peace of mind. קען זיין דו האסט עס קיינמאל נישט געהאט, קען זיין דו האסט שוין א phone גענוג לאנג, דו געדענקסט שוין נישט אז ס'איז דא אזא זאך, but the peace of mind and the relaxation וואס דו וועסט האבן און דיין ווייב און קינדער וועלן האבן, I might say this, you might even throw away די גאנצע phone אינגאנצן, but לאז אפ, פאר חול המועד, this could be a mega, mega, mega חול המועד trip for you.